Пирӗн паян кунта хӑна Игорь Михайлов, вӑл общество ӗҫченӗ, юрист. Пирӗн паян калаҫу теми Чӑваш патшалӑхӗ кирлӗ-ши вӑл? Игорь, кирлӗ-ши вӑл Чӑваш патшалӑхӗ? Чӑваш. Ыркаҫ пултӑр пӗтӗм хӑнасене, питӗ хавас. Хавас ушкӑн пирки нумай вуласа илтсе. Хавал. Хавал, хавал пирки нумай вуласа илтсе пан пӗрремӗш хут интернет сферӑра объявлени панччӗ пӗр калаҫу теми патшалӑх Чӑваш патшалӑхӗ кирлӗ-ши вӑл тени пирки. Тема ку нумай ҫынна интереслӗ. Патшалӑх кирлӗ-ши тесе эп хамӑн шухӑшсем кашни ҫын хӑйне хӑй палӑртать. Кирлӗ-ши ӑна Чӑваш патшалӑхӗ кирлӗ мар. Халӗ пӗр ку калаҫура истори аслине ен пӗлместпӗр, ун пирки Сергей лайӑх ыттисен калаҫусем пулнӑ, истори пирки, Чӑваш патшалӑх пирки. Эп ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш хыҫҫӑн ҫулсене пӗртак калаҫура аса илесшӗн. Тӑхӑрмӗш ҫулта СССР уже патшалӑх пӗтнӗ пирки и декларация о государственном суверенитете Чӑваш Республики государственный суверенитете пирки докуменчӗ пирки каласа пӗр-ик сӑмах каласшӑн. И паянхи лару-тӑру пирки, патшалӑх пирки, патшалӑх тытӑмӗсем мӗнле пирӗн, патшалӑх хамӑр аслӑ документ Конституци Чӑваш Республикин мӗнле принимать туни ҫавӑн пирки калаҫса илесшӗн. Ну, кӗскен каласан, пирӗн Конституцире пӗрремӗш статьинче Чӑваш Республики патшалӑх пулнӑ вӑл яланах пулнӑ. Мӗн Конституци принимать Декларация о государственном суверенитете вӑл эпир патшалӑх теми пулнӑ вӑл палӑрсах тӑнӑ. Вот ну, камӑн кам пулмарӗ, по-моему, декларация государственного суверенитета пирки вӑл октябрӗн 24-мӗш принимать ҫулталӑк вунӑ ҫул получается уже мар-ха даже Да. Унта ҫул получается. Ҫав документа принимать тӑни. 2002 ҫулта патшалӑх канашӗн совечӗ пирӗн пулса иртрӗ. Ҫав созывра май уйӑхӗнче депутатсем Конституци Чӑваш Республикине поправкӑсем принимать тунӑ. Ну, поправкӑсем вырӑсла технический документсем мар пулнӑ. Президента президент сӑмахне кӑларса пӑрахрӑмӑр республикӑран, кӗртсе хутӑмӑр патшалӑх пуҫӗн уклава тесе. Ҫав хушӑрах интернет-блогерсем интереслӗ самант тупса хучӗҫ. Ҫав депутатсем Конституцие принимать тунӑ чухне питӗ интереслӗ япала сиксе тухрӗ. Депутатсене салатса панӑ чухне кашни депутата салатса параҫ, ну, пӗр пакет документ, пояснительная записка, проект закона, финансово-экономическое обоснование тата ытти хатӗрсем. Ҫав май уйӑхӗн 2002 ҫулта Конституцине кӑларса, патшалӑх сӑмахне кӑларса илес пирки пӗр сӑмах та пулман. Эп документсене ҫӗклерӗм, архивран ҫӗклерӗм, электронлӑ обращени документсене пӑхрӑм. Патшалӑх кӑларса пӗрски пӗр сӑмах та пулман. Пояснительный запискӑра та, комитетсенче те ун пирки сӳтсе явман. Ӑна май уйӑхӗнче иккӗмӗш ҫулта вӗсем кӑларса пӑрахаҫҫӗ депутатсем вӑрттӑн хӗртен. И ҫав пӗр кӗркуннесенелле где-то пӗр август сентябрьсенелле интернет-блогерсем ҫав япалана шыраса тупаҫҫӗ. Конституцин ҫӗнӗ редакцийӗ уҫса пӑхаҫ те, унта патшалӑх япали вообще ҫук. Эпир тоже шыраса пӑхрӑмӑр официальный консультант, ну, справочный правовой системӑна пӑхма патшалӑх сӑмахӗ ҫук. Ну, вырӑсла каласан, мӗнле изучать тунӑ, сире ӑнланмалла пултӑр. Халь мӗнле пулать. Вуласа пама пултарать. Чӑваш Республики Чӑваш Ен Раҫҫей Федерацийӗн кӗрекен республика пулса тӑрать. Хальхи куҫарнӑ япала. Вырӑсла Чувашская республика есть республика, малтан пулнӑ скобка государство Российской Федерации. То есть патшалӑх ҫав кавычкӑри сӑмах государство парса пӑрахнӑ. Ну, юридици енчен шутласан вӑл парса пӑрахни ниме те пӗлтермест. Эпир Раҫҫей Федерацийӗ пирӗн федеративлӑ государство, пирӗн республика ну, организаци правоформи юлсах тӑрать. Ҫапах та патшалӑха кӑларса пӑрахни вӑл обществӑпа социаллӑ ене так чӑваш халӑхне вырӑсласа уҫҫӑнах тунӑ пек ман шутпа. Мӗншӗн тесен пирӗн тепӗр националлӑ республика, пирӗн почти 70% хӑйсен чӑвашсен влаҫ, Музакова 70% Пирӗн пек республика виҫҫӗ кӑна. Кӑшта ҫур ытларах пурӑнакансем титульный наци тетпӗр. Вӗсем чеченсем или республика тывара нумайтарах пурӑнаҫ титульный нацисем. Ҫавӑнпа та патшалӑха кӑларса пӑрахни пирки пирӗн обществӑра никам та сӳтсе яман. Ӑна вӗсем вӑрттӑн хӗртнӗ. Кӑларса пӑрахрӗҫ депутатсем ҫав япалана. Ку Паянхи вӑхӑтпа танлаштарсан, ну, статья ҫын чунта, законы коррупции, тӗнче фактически вырсарница государственный переворот, в кавычках. Мӗншӗн тесен кун пек пысӑк пулӑмлӑ япаласене обществӑра, общество тытӑмӗсем сӳтсе ямасӑр 21-мӗш ӗмӗрте тумалла мар. Эпир хамӑра хамӑр цивилизованное правое государство, Чӑваш Республикинче цивилизованное правое государство, ну, пока ҫуралса кӑна пырать, ман шутпа. Ҫав таврӑнатпӑр халях вот патшалӑх канашӗ пирки. Сентябрь зинелле пулчӗ. Сентябрь иккӗмӗш ҫулта ҫав япала блогерсем сӳтсе тупрӗҫ. Пӗрремӗш блогер тупаканни вӑл суймасан пулмасан Костя Шутов. Хӑйӗн блогӗнче кӑларнӑччӗ ҫав япала пирки. Ну, аралаштарма пултарап, но пока мере ҫавна каласа. Вара пӗр ҫав япалапа интересне пуҫларӑмӑр. Официальный запроссем турӑмӑр, интернет версине гарантине тӗрӗслерӗмӗр. Патшалӑх сӑмахӗ кӑларса пӑрахнӑ. Ну, правовой механизм класс. Закон принимать тунӑ пулсан, ӑна тепӗр законпа кӗртме пулать. Пирӗн Конституци тӑрӑх, внесение поправок в Конституцию депутатсем е глава республики, республика пуҫлӑхӗ пулмалла. Анчах та законопроект кӗртес тесен, уншӑн алӑ пусмалла проект закона кӗртес тесен кӑна. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Вот, получается, 13 депутат, 11 депутат алӑ пусмалла ҫав закона пирки. Эпир ытти депутатсемпе, ну, кам вот ҫав япала пирки, тытӑм пирки, патшалӑх пирки, кӑларса пӑрахни пирки калаҫса пӑхрӑмӑр, анчах тепри 11 депутат пулаймарӗ. Эпир официальный законопроекта кӑна кӗртеймерӗмӗр. Вӑл просто депутатсем Справедливая Россия, ЛДПР-тан коммунистсем ун пирки ыйту ҫитерӗҫ патшалӑх канашӗн сессийӗнче, ҫапах та ытти депутатсем ӑна тытмарӗҫ. Вара вӑл официальный законопроект пек пулмарӗ пирӗн Конституци. Внесение поправок в Конституцию пирӗн пулмарӗ. Депутатсен шайӗ ҫитмерӗ. Вара эпир тӑрӑшса пӑхрӑмӑр, Аслӑ суд витӗр ҫак законопроекта, ну, отменять, признать незаконным ҫак поправка Конституции. Ҫапах та пире Аслӑ суд тоже тавӑрса пачӗ. Эпир каларӑм, что кун пек порядок оспаривать таймастӑн. Только Конституционный суд Российской Федерации пирки. Паянхи кун правовой механизм, ну, тупаймарӑмӑр ҫав япалана кала таврас пирки. Суд витӗр эпир нимле те ӑна тӑваймарӑмӑр. Конституцине кала таврас пирки. Европейский суда? Европейский суда ҫитме малтан тухмалла кунти инстанцисем. Тухмалла пӗр инстанци кӑна та икӗ инстанци. Икӗ инстанци тухнӑ хыҫҫӑн тата пӗчӗк кӗске вӑхӑт, ултӑ уйӑх хушши вӑхӑт иртсе каймалла. Эпир пока ҫав механизма ҫитеймерӗмӗр. Конституционный суд не мог рекомендовать? Ну, Конституционный суд пирки тухма тоже он пока, ну, йывӑртарах. Ну, тӗрӗссипе каласан, пире вӑл ҫитмеллех, пирӗн Чӑваш Республикинче, эп хам вот юрист, мне кажется, наукӑра ӗҫлемен, ман ученый степень ҫук, мӗн ҫук. Пирӗн даже юристсем сахалтарах кам ҫак патшалӑх енпе ӗҫлекен япаласем. Тутарстанра пур Академия наук, вӗсем хӑйсен Конституционный суд, вӗсем хӑйсем пур юристсем, ӑсчахсем ҫав япалапа ӗҫлес. Пирӗн ҫав хамӑр республика тытӑмӗнчи право уйрӑмӗн ҫынсем вӗсем ӗҫлесе каймарӗҫ ун пирки. Те вӗсем патшалӑх влаҫӗнче хӑрарӗҫ, те хӑйсен интерес пулмарӗ ҫавӑн пирки. Вот паянхи кун вот миллион та икҫӗр пинлӗх республикӑра пирӗн тивӗҫлӗ юрист, ӑсчах или тивӗҫлӗ юристсем, или тивӗҫлӗ ҫынсем тупӑнаймарӗҫ ҫав япала кала тавӑрма. Патшалӑх сӑмахне кала тавӑрма. Эпир хамӑр вӑй ҫинчен тата уява ӗҫлетпӗр, ну, правовой механизм пирки, ну, мӗнле пулать, пӗлмест. Кӗскен каласан ҫав пек япала. Ну, ман шутпа, патшалӑх сӑмахне кӑларса пӑрахни вӑл эп хӑш-пӗр вӑл, может быть, влиять та тумасть кашни ҫынна. Мана, сана, уншӑн зарплата ӳсмест, экономикӑна влиять тумасть, но истори енчен, малашлӑх енчен вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен власть тытӑмӗсем хӑйсене хӑйсем патшалӑх сӑмахне кӑларса пӑрахсан, ман шутпа, полномочине или, ну, вот, взаимоотношения федерального центра и региональных властей вӗсем хӑйсем хӑйсем влаҫне пӗтерсе хучӗҫ. Вот Татарстана хакка килсен, вӗсен ялан взаимоотношения как-то вот пур федеральный центр, пур Республика Татарстан. Вӗсен хӑйсен интерес, вӗсен хӑйсен экономический интерес, вӗсен хӑйсен власть интересӗпе вӗсем Мускаври федеральный центрпа, ну, народный хасна калаҫма пултараҫҫӗ тенӗ пек калатӑп. Пирӗн элита та, власть органӗсем те ҫав япалана хӑйсене хӑйсенчен пӗтерчӗҫ. Именно законы коррупции и интернетра та хам блокра ҫырнӑччӗ. Ман шутпа, вӑл ҫак патшалӑх сӑмах кӑларса илнӗ пирки вӑл федеральный центр ҫуллен или хушнӑ пирӗн республика влаҫне ҫавна япалана ирттерме. Эп статьяра та ҫинче халле каласшӑн. Власть федеральный центр у япала хушнӑ пулсан та республика влаҫ тытӑм органӗсем ҫав япалана халӑхпа сӳтсе ямалла пулнӑ. Вӑрттӑн хӗртен кӑларса пӑрахмалла пулман патшалӑх сӑмаха. Тумалла пулнӑ. Вусласӑм публичное обсуждение, ӑсчахсене, Чӑваш наци конгресне те кунта привлекать тумалла пулнӑ ҫавӑн пирки. Кирли пире патшалӑх кирлӗ мар, кирлӗ мар пулсан ма кӑларса пӑрахатпӑр пӑрна. Вот ҫав япала ӑнлантарсан памалли пулманни мана тивӗҫтермест. И нимле те килӗшеймест.